Пиҫиххине тытса кӗрешессипе ӑмӑртусем ҫӗршыв шайӗнче те ирттереҫҫӗ. Ҫак спорт тӗсӗ историре те палӑрать, авалтанах пырать. Маларах ӑна ҫарта усӑ курнӑ. Йӑла-йӗркесем пекех кӗрешӳ чӑваш халӑх культури шутланать. Ку спорт тӗсӗнче аталанма республикӑри шкулсенче уйрӑмсем уҫӑлаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене кӗрешӳ илӗртет. Ҫак спорт тӗсӗн пӗлтерӗшӗ республикӑра кӑҫал пӗрремӗш хут Пӗтӗм тӗнчери наци кӗрешӗвӗсен тупӑшӑвне ирттернӗ хыҫҫӑн тата та ӳсрӗ. Шӑпах ҫавӑн хыҫҫӑн регион Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енре пӗр-пӗринпе хире-хирӗҫ тӑрса тытӑҫассипе хатӗрленме ҫамрӑксем валли ятарлӑ уйрӑмсем уҫма хушнӑччӗ. Нумай кӗтмелле пулмарӗ, шутлани пурнӑҫланчӗ. Шупашкарти Олимп резервӗн пиллӗкмӗш спорт шкулӗнче икӗ ушкӑн кӗрешӳпе паллашать. Унта кӗҫӗннисемпе пӗрлех аслӑраххисем те ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Унта ҫӗнтерни вара ҫул ҫитменскерсене хавхалантарать. Каччӑсем кӗҫӗннисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Кӗрешӳпе хӑшӗсем пӗчӗкренех кӑсӑкланаҫҫӗ. Сӑмахран, Евгений Абрамов иккӗмӗш класранах вӑй виҫет. Халӗ вӑл республика тулашӗнче иртекен ӑмӑртусене хутшӑнать. Мана кукаҫ илсе ҫӳренӗ тӗрлӗ соревнованисене. Унта ман аслӑ тетесем хутшӑннӑ. Мана тоже ҫавӑн пек килӗшсе кайрӗ те и малалла эп те хутшӑна пуҫларӑм соревнованисенре. Хамӑрӑн ҫӗршыва хӳтӗлес тесе спортпа заниматься тумалла, вӗренмелле. Вӑйлӑ пулмалла. Кӗрешӳ уйрӑмне уҫни ҫамрӑксемшӗн савӑнӑҫлӑ пулӑм. Маларах ӑҫта кайса хатӗрленес ыйту ҫуралнӑ пулсан влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем халӗ ӑна татса пачӗҫ. Спорт шкулне хаваспах ҫӳрени хӗрсемпе каччӑсем спорт тӗсӗпе кӑсӑкланнине тепӗр хут та ҫирӗплетет. Атьсем савӑнса килчӗҫ ҫак чӑваш кӗрешӳпе заниматься тума. Халӗ пирӗн шкулта икӗ тренер ӗҫлеҫҫӗ. Пурӗ вӑтӑра яхӑн ача ҫӳрет, савӑнсах ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Пӗлеҫ вӗсем, ку кӗрешӳ Акатуйсенче ирттереҫҫӗ, ку кӗрешӳпе такасем выляса илме пулать, чӑвашпа тӗл пулма пулать. Ҫавӑнпа ӗнтӗ шанса тӑратпӑр, ку отделени ӗҫлесе каять тесе. Чӑваш Енри хӑш-пӗр тӑрӑхри шкулсенче самбо тата дзюдо вӑй илсе пырать. Унта та кӗрешӳ мелӗсем палӑраҫҫӗ. Ҫак виҫӗ спорт тӗсне пӗрлештерсе ӗҫлесен кӗрешӳ те малалла пысӑк утӑм тӑвӗ, палӑртрӗ республикӑри пӗрлештернӗ ушкӑнсен тӗп тренерӗ Арсен Келехсаев. 2024 ҫулхи нарӑс уйӑхӗччен самбопа дзюдо аталанакан учрежденисенче кӗрешмелли уйрӑмсем уҫма тата тренерсен квалификацине ӳстермелли программа хута яма палӑртнӑ. Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.